khorok sa sikok no romna bagai thangai kwbang ma samwng hamya khwlainai rokni yago choprobjakha salgra tripura hangor churaibari thanani usini logi khorok ba police a pati mungo romkhe khorok dok sikla pati mungno tui churaibari gwnangui habar tungphwlai jak pati mungo saimankha lai thanai 14 March salmariwo churaibari thana bai khobjak lakhi nagar kami panchayat ni 1 nong wato monilal nath ni nogo sikok akarkha aboni ulo thanao thangui dorbar khwlaimani ulo police ri naikolna bagai kholawo angkhorka a dorbana tui Kokti salni horo churaibari thana bai khobjak lakhi nagar amchai ni simi khorok sikok no romkha phiaba sikok no romani logi no kwbangma samwng hamya khwlainai kwbuk mani bai khwlai police rokno lama kasulawi te kaisa fasingke pati mungni kok horni bisingo no saimanai churaibari thana phai sokbaikya dharmanagar thanani okra naikolnai devashish saha saimankha romchanai sikok tabuk police ni naikol mungono toni tonkha pati mungno tui okra naikolnai devashish saha no samwng khwlaike bo saklaikha o pati mung joto police ni head naikolnai rokni yago yapre rejangnai hinai bio report Kokti।